Gotong royong keleng e si kitandu, majekken kuta enda makana tembe. Mari dage turang senina, gotong royong kerja bersama, ngepkep kutanta enda. Alu gotong royong maka seh sura-sura. Adi gotong royong nande ola pertewas. Adi pertewas la kel nge mbelang bekas. Mari dage nande bapa, gotong royong kita kerina, ngepkep kutanta enda. Alu gotong royong maka seh sura-sura. Gotong royong, gotong royong, ola banda kita serung, tupung wari gotong royong. Gelah lampas dahinta timbas, ola nai rayo. Gelah lampas dahinta timbas, ola nai rayo. Gotong royong, gotong royong, ola banda kita serung, tupung wari gotong royong. Gelah lampas dahinta timbas, ola nai rayo. Gelah lampas dahinta timbas nande, ola nai rayo. Gotong royong nande ola pertewas. Adi pertewas la kel nge mbelang bekas. Mari dage nande kerina, gotong royong kerja bersama, ngepkep kutanta enda. Alu gotong royong maka seh sura-sura nande. Gotong royong, gotong royong, ola banda kita serung, tupung wari gotong royong. Gelah lampas dahinta timbas, ola nai rayo. Gelah lampas dahinta timbas, ola nai rayo. Gotong royong keleng e si kitandu, majekken kutanta enda makana tembe. Mari dage nande bapa, gotong royong kerja bersama, ngepkep kutanta enda. Alu gotong royong maka seh sura-sura. Gotong royong, gotong royong, ola banda kita serung, tupung wari gotong royong. Gelah lampas dahinta timbas, ola nai rayo. Gelah lampas dahinta timbas nande, ola nai rayo. Ia, landek kam kerina anak kuta, bage pe runggun gereja. Ia, man bandu pe kembar mergana, asakndu kerna anak kuta, ai bage ia. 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 Ia, dage bage-bage man bandu kam kerina anak kuta. Rikut runggun gereja. Kerna enda genjangndu. Tebu. Perpulungen si meriah ukur, tetap kita ngajaken bujur man Dibata i bas keriahen sekalenda, i bas kerja ngosei sekaligus ulang tahun ke-80 turang kami, kakatua kami Beru Barus. I jenda kami tedis kalimbubundu, turang kami, mamandu, mamindu. Ate kami sitik erbelas, nandangi kam turang kami, kakatua kami, bage pe nandangi kam kerina, bebere kami, Sembiring mergana ras beru Sembiring, rikut ras anak kami, la kam ernubah bagi kami. Kami i bas gelar kalimbubu Barus mergana, sekalenda bebere kami, turang kami, tambah ka kami erga kami bandu. La kupiken teridah. La kami beluh ngajarken bebere kami. Bage ia teikuri. Kaka Sembiring mergana sekalenda enggo kam tading. I bas kerja meriah enda kaka, natap kam bas taneh Dibata nari. Anakndu si dilaki ras si diberu. Sekalenda nehken kehamaten man kakatua beru Barus. E maka kami kalimbubundu i bas wari sekalenda tuhu-tuhu tambah kami erga kami, meriah kal akap kami ngidah kinirsadan arihndu, bebere kami si dilaki ras si diberu, bage pe ras kam bebere kami si Rimau Mungkur nari, la kam berlatih-latih numpak-numpak seninandu e ras turangndu e bebere kami. Enda me sada kemegahen bas kami kalimbubundu. Enggo 80 tahun umur turang kami, ate kami. Meherga denga kepeken akap bebere kami e, turang kami e. Bage kal ateku ndube nari. E maka, nin kami bas gelar mamandu bebere kami kerina. I bas kersadan arihndu bas wari sekalenda, ngosei orang tua, nehken kehamaten man orang tua bage pe man kalimbubu. Asa ukurndu lit, enggo me idah kami ban kam. La teridah i bas kam sada ras si debanna, si panjang si punjuten, sada arihndu. Terlebih-lebih kam bebere kami si enem lebe, ersada arihndu kerina. E makana, adi kerna umur, Dibata nge enda nentukenca. Tapi pengarapenta enggo pe 80 tahun kakakndu enda nandendu. Tetaplah sehat-sehat. Jadi kaka tua, enggo 80 tahun umurndu tua. Enda iakap kami perlu nge enda isadarindu i bas umurndu enggo meganjang. Jaga kesehatenndu. Idah kami ngasup denga kam bere nurung ku kolam. Nuan gadung kam, kam denga kai je arsitekna. Uga pesesa, uga mupuksa, kam denga je otakna. Peken dukundu pe kam denga ka kerina ngurusisa. E maka nin kami, turangndu. Kuakap genduari nari enggo banci me sada-sadai delegasiken man bebere kami e. Bicara nuan gadung pe kam lo masalah, tapi ula nari kam otakna. Jadi bebere kami dua ndampingi kam, e ka Suramana ras Dedi. Em ajar-ajarindu. Arenda kari ku lebe. Sebab de kam ngasup denga nge enda aku atendu mbere kolam, mbere nurung kam ku kolam. Mon-mon rintik-rintik udan e celus kam kari, juru kari anakndu e kerina. Enda pe man ukuren ka nge. Celus kam bas kolam ah. E maka sadar kam urak-uraki kerna si enda, sada-sada banci delegasiken man bebere kami e. Si ndeher ras kam, kam ngatur saja, natap-natap saja, kiri, kanan nindu saja. Pelaksanana ula nari kam turun tangan. Ula kin la bagi ukurku banna nindu ka, bagi ukurndu kal la banci banna. Saja genduari endam pesan kami man bandu kaka tua kami, gelahna arenda ku lebe pe tetap kam sehat-sehat, mejuah-juah. Bebere kami pe sangap-sangap kerina si dilaki ras si diberu. Bage pe kam bebere kami ras anak kami, beru Ginting ras beru Barus ersada arih. La kam si panjang punjuten. Lit gia si kurang lebihna anakku, em dalanndu si sampat-sampaten sada ras si debanna. Jadi, i bas keriahen ukur sekalenda tuhu-tuhu, Dibatalah si masu-masu kari gelah arenda ku lebe pe. Ras sangapna kam kerina bebere kami, si dilaki ras si diberu. Bage pe kam kerina anak beru kami Sembiring mergana, la ipilihi kami. Mejuah-juah kam kerina, sangap kam cari, gelahna reh megegehna kam ndungi dahin pagi bas tengah-tengah jabu kami kalimbubundu. Jadi, endam kuakap sitik kata si banci kusehken bas paksa enda. Kami pe jenda Bapa Dana ndai enggo leben ku rumah, tua. Aku labo ngasup di mesa je, kena keri je nina ndai man bangku. Sehken kari katanta man turangta nina. Endam kata kami. Makana jenda pe, jenda ka Bapa Bramna, ia pe erbelas waktuna sekalenda. Neh, tambahi. Ia, la ngadi-ngadi kita ngataken bujur man Tuhan. I ja bas wari si sendah, kerina bebere kami dilaki si diberu, nggeluhken kehamaten man orang tua, e kap turang kami beru Barus. Bas si enda tuhu-tuhu megah kal kap kami turangndu tua. Sabap sue pe ras kata si khotbahken pandita ndai, Sada kemalemen ate kal man banta si turikenna ndai i bas khotbah Masmur 128 ndai. Ndai adi sipegedang-gedang bas ukurta, seh kal cocokna sekalak orang tua si enggo saitun, benar erkite-kiten umurna pe enggo seh 80 tahun. Sabap nina pe ndai, sangap kal kalak si malang man Tuhan, si ngikutken perintahNa. Anak-anakna bagi tunas batang saitun i sekelewet mejana. Jadi bebere kami e, kelilingina kam ndai. Enda me salah sada tunas batang saitun ndai. Jadi ipanna me ulihna latih nina. Jadi enda me termasuk labo kam ngenca man ulihndu latih, tapi kami pe kalimbubu ikut man ulihndu latih. Jadi, erpengarapen kami, ras sehatna kam. Ula kam sakit-sakit. Mbera ngasep erbahan erhulina, bagi si enggo mehuli ibahanndu bas wari si sendah. Man bandu turang kami, bage pe man bandu bebere kami, si dilaki ras si diberu, bage pe anak kami, bage pe kela kami. Jadi enda me kata bas aku nari, ntah lit si nambahisa, man bandu senina kami si pemeren, kam ka kuakap sitik nambahisa. Bujur bas kesempaten enda sitik, aku pe ngerana man bandu ketua kami. Tua, enggo meriah ukurta, sehat kam, enggo seh 80 tahun umurndu. Tapi kam sehat tetap. Makana, bage ka pe man bandu bebere kami kerina. Sadalah arihndu, gelah ketua enda pe reh sehatna ia terus. Ula lit kena si panjang-panjuten. Jadi, aku pe labo beluh gedang ngerana, siberem bujur. Tole sisehken bujur man Dibata. Sigejapken Dibata si ngaturken kita, maka banci kita ermeriah ukur bas paksa enda. Siamati kami, kam kalimbubu kami, ras puang kalimbubu si lit jenda, bage pe kam siamati kami, orang tua kami, senina kami, sembuyak kami, ras senikelengi kami, kam kerina anak beru, si lit denga i bas paksa enda. I jenda itambahi sitik kerna kata Bapa Tengah. Perlebe tujuken kami man Bibi Tua. Je denga kam, Bibi Tua? Ntah lanai je ateku. Aku salah sada permenndu erbelas bas paksa enda. Dari awal ndai kuperdiateken, kam tampil beda kuidah sendah. Artina tergejap pe bas pengukuriku, sendah alokenndu sada kemalemen ate. Si nilakoken silih kami ras turang kami beru Kembaren. Reh nina ukurku, em mari adi sangap. La banci lang alokenndu kemalemen ate. Lang dahndu setakilen di anakndu e, timai pe 10 tahun nari si bagenda la lit terjadi. Tapi erkiteken ersada arihna, ersada arih silih kami, ras turang kami beru Kembaren e kerina, sendah ilaksanaken me guna nciptaken kemalemen ate bas kam, bibi kami beru Barus. La ieteh kami ntah piga bentuk kemalemen ate enggo alokenndu bas silih kami enda. Tapi si pasti, sendah enggo pasti sada bentuk kemalemen ate. Pengarapen kami permenndu, bagi kata patengah ndai, menam-menam serika kam enda ras nande. Ia kerina komandanna. Enggo banci petenang-tenang rukur. Tingkatken berdoa untuk kempu. Kam la pas adi bas si nterem enda, soal nuan gadung pe kam komandanna. Adi kata patengah ndai pas kuakap. Kuakap kam labo payah denga kal ngatakenca, beda ras nande. Ia pikirenna la tercampuri, adi A nina A saja. Idahndu ndai silih kami ras turang kami kerina, termasuk lit nge kata-katana bagi kata patengah. Sura-surana erorang tua, adi banci min 50 tahun nari. Ngasup kam? Ngasup lah, adi banna semuli la ia, la ia rubati. Babanndu ia. Harus ngasup. Ma bage? Engka jaga kesehatenndu. Pengarapen kami man Tuhan pe, gelah kam tetap ipasu-pasu Dibata, iberekenNa gegeh, kesabaren, tole kesangapen, kesangapen dalam arti kerina anakndu, baik si dilaki si diberu, tetap sada arih ia, jenari rusur ia tertulih nandangi kam. E sada kesangapen. Jenari man bandu kam kerina silih kami, Kembaren mergana, ndai aku ngerana ras seninaku enda, sendah denga kujumpa nemsa ningku. Lang megati aku ku jenda, tapi sendah denga kutandai kerina jelas. Ateku ke depan enda, ola nari lit kita si lupa-lupa, moge. Nandangi kam silih kami, bage pe kam turang kami beru Kembaren. Aku Kuta Jurung nari, gelah jelas keringetndu. Totoku, kam pe kerina dat kesangapen, dat kejuah-juahen, jenari iampaiken Tuhan kai si nisurakenndu, terlebih nandangi bebere kerina, iaturkenNa pagi bagi si nisuraken kita. Bagem kuakap si banci kutambahi, kurang lebih ola sangkut ukur, man bandu kam bitua, cukup luar biasa. Oke. Jagandu. Jagandu kai si ban enggo silih kami, turang kami. Ma bage? Bage me ngenca kuakap, bujur ras mejuah-juah kita. Man bandu lebe bebere kami ras anak kami. I ja anakku adi kunen persadan arih kene malem kal ateku. Sebab melalang kuidah jelma labo lit bage ersadan arihna. Tapi enda pe Tuhan nge si masu-masu kerina maka banci ersada arih kena kerina bage kena teremna. Maka man katua pe kuataken katua, bage ersadan arih bebereku e ras anakku e, malem kal atendu katua. Ersehatna kam jenda nari ku lebe. Sebab ersada kal arihna kerina. Jadi sehat-sehat kam katua. Ulanai kam sakit-sakit, ersehatna kam arenda ku lebe. Aku pe labo beluh nggedangsa ngerana, cibarem bujur. I jenda pe kataken kami man bandu tua, Selamat ulang tahun. Sehat kam man penggurun kami. Makana tetap ajar-ajarindu kami edandu, bage pe ras turangndu kerina. Maka i bas enda tetaplah kam sehat tua. Bage pe man bebere kami kerina. Bage pe si Mana, Dedi, Salem, Ingan, Leni, Koko. Jenda bujur kataken kami man bandu, nakku, enggo meriah kal ukur kami, enggo berekenndu kehamaten man mamakndu e. Makana i bas enda pe, nakku, perhatikenndulah rusur kesehatan mamakndu, nakku, ya. Makana ia pe tetap ermeriah ukur katawari pe. Maka i bas enda, kena pe sehat-sehat kerina, seh bagi sura-sura, bage pe kempu kerina, sehat-sehat, makana ia kempu pe dat ndahinna, makana ia pe jadi kebanggaan kami dari itingna sama bulangnya semua. Makanya di sini kami kataken man kena kerina, selamat ya anakku, sehat-sehat. Bas aku nari bujur. Bujur sikataken man Tuhan, bas sekar benuari enda, i ja enggo berena kesempaten, udan pe lang, e maka meriah ukur kita kerina. Man kam kaka kami, kataken kami selamat ulang tahun ka. Erpanjangna umurndu, sehat kam ke depanna. Man kam bebere kami si laki si diberu, anakku kerina mehuli kal enggo bahanndu man orang tua e, man kaka enda. Bas ia ulang tahun enda ersada arihndu kerina, ras ngosei pe kerina. Jadi erlumbalah kam pagi ngkelengisa kaka enda. Adi enggo meriah bandu bagenda, nakku, ula kam pagi si dadalihen tentang sakit ia tah tentang kade ine pe sekali. Erlumba kam ngkelengisa, ula siah min, me siah min, siah min, bage salah, nakku. Ula kersia-sia si bahanndu bagenda kerina, ula lasam kari bahanndu man mama e. Adi ersada arihndu ngkelengisa, la kam si dadalihen, ia pe meriah ukurna, ula bandu sakit ukurna. Adi enda pe kerina, ban Tuhan mereken rejeki man bandu kerina maka banci terbahan bagenda meriah ukurta. Selamat ulang tahun ka, enggo melala ndai si ngerana. Melala ndai si ngerana, e maka aku pe terjeng ndai si ngerana. Bujur. Ngerana kami man kam bibi tua, selamat bibi tua, tambah umurndu, panjang umurndu, man penggurun turang kami ras impal kami. Ya. Sada kebanggaan man bandulah. Ya, banci ersada kerina impal kami ras turang kami, dungi kerjandu si enda bage. Erpengarapen kami, nina patengah ndai memang, ya, sada perlu siukurindulah, ya. Enggo banci urakindu. Sebab enggo metua umur, ya. Jadi ngarap kami, kam adi komandan nina, ia rumah saja tading. Ya. Ia enda nina komandan man anggotana, en dalankenna. Jadi man kam bibi tua, selamat kam i bas umurndu si panjang enda, man penggurun kerina, impal kami ras turang kami. Ence man kam impal kami ras turang kami, tetap kawalindu bibi kami, bibi tua. Ngataken bujur man kam turang kami ras impal kami. Jagaindu memang, ya. Sada kebanggaan, ya. 80 tahun, bangga sebagai kita anak, idahta denga orang tuata. Jadi, man kam impal kami ras turang kami si diberu, ras turang kami, tetap persada arihndu, gelah bibi tua enda panjang umurna. Ence man kam bengkila, adi sintua, tetap ngajari agina si nguda ras si tengah. Ya. Adi sintua nai ngenai, Mari tua nina, ue gi. Jadi man kam bengkila ras bibi, ngataken bujur kami man bandu, tetap kawalindu impal kami. Ngarap kami, ula tadingkenndu impal kami enda. Sebab ngata ndai bengkila, ai gedang rimem ukur nari ku jenda. Ai kurang pernai impal kami. Ya, nterem kade-kade tari mungkur. Jadi ngarap kami, tugas sebagai anak, ya, ngapkap orang tua, ndahi kade-kade. Ya, harus. Adi bibi, ya, rumah saja. Ya, man kam bengkila, sehat kam, ras impal kami rimem ukur nari, ras bengkila kami, turang kami, sehat kam terus, man penggurun kami anak berundu, kalimbubundu. Enda kata kami i bas kalimbubu tua. Jenda ikataken kami saja man kaka tua, sehat-sehat kam, mejuah-juah kam tua. Gelah kami pe sehat-sehat ka kerina, geliah meriah ukur kami, kenehen kam bage pe ras anak beru kami, bere-bere kami, sembuyak kami kerina. Bage ka pe ban anak kami, Pina ras kela kami Dedi, rusur inehenndu orang tuata, gelah sehat-sehat ia, i ja akapndu kurangna kesehatenna, ntah kai pe umpamana kai dahinna, isampatindu, adi banci ula bere nari ia rahin, gelah sehat-sehat ia, kita pe meriah ukurta ngenen kaka tua enda. Sebabna, cebada me bas aku nari, sebabna melala denga si nambahisa kata enda. Tenda ka ucapken kami selamat ulang tahun man bibi kami, toto kami, harapan kami ya sehat-sehat kam, penuh sukacita, panjang umur, melala hasil gadung, melala hasil dugu, kena ka hergana Karo. Jadi, nurung ka nina, melala hasilna Karo. Jadi, tambah-tambahlah sukacitandu Karo. Bage pe man tulang kami, silih kami kerina, ya, selamat kam enggo banci ngosei orang tua, kam pe tetaplah ersada arihndu kerina. E pe kata tambahen, bujur. Ya. Kubenaken dagena man bandu turang impal kami, Lias Beru Barus. Kita beda umur 4 tahun. Kam 80, aku 84. Kuinget denga rusur marenda sanga kena tading i Penungkiren. Kami tading i Lorakit. Reh rusur bibi ndai ku Lorakit. Ras bengkila. Iembahna kam tangis rusur. Ai kuinget kal e. Maun-maun dingo rusur sakap bibi ndai kam tangis, ipulusna ka pahandu, lalap ko tangis nina. Enda kuturiken gelah tehndu uga nai perkeleng ate orang tua. Setiap hari Selasa, aku sekolah tepung CSR gelarna i Penen. Reh bibi ndai i Penungkiren nari, seh i Tiga, labo lupa ia mereken sen man bangku. E bibingku ndai. Ya. Mungkin waktu saya tahun 47 mungkin. Tahun 47, ya. Encage Tah kai sebab musababna la ieteh kami kal ban kami anak-anak denga. Bapa leben pindah ku Deli Tua enda. Kami pindah ku Deli Tua tahun 53. Bengkila ras bibi merenda i Penungkiren denga tupung si e. Je kuakap Penungkiren pindah Penungkiren Suah nari ku Penungkiren Das. Simpang Kulo Rakit, lit batang rambai kenen tebu kal buahna. Inget ko e? Asal tiga bage tupung erbuah rambe, rusur baba bibi ndai. Adi turiken kari kerina turi-turin si e mungkin la dung wari sendah. Tapi bage me hubungen kekeluargaan nai eratna. Janah setiap ngayakken erdangen nuan pagi juma, bibi ndai ras bengkila ndai reh rusur nampati Kulo Rakit. Ngadi-ngadi kami ka pe merdang, bage ka pe rani. E kuinget e. Jadi, bibi enggo lawes, leben ka ndauh kal bengkila. Uga ka kerina perjuangen Sabah, la palah kuturiken, tentu kam ingetndu. Ingetndu e. Jadi sendah ulang tahunndu ke-80. Kai ertina e? Tiap wari reh deherna kita ku bas pudunta ras Dibata. Aku enggo 84. Ya. Pagi enggo reh deherna, reh deherna, reh deherna, seh paksa. Ndai enggo nterem si ngerana, nina ulanai latih bandu. Kita la ngasup la latih, aku pe latih. Aku pe erdahin ngalap ku juma. Padahal umurku enggo 84. Tanggal 10/2 enda nai. Jadi, dahilah jumandu asa ngasupndu, ula paksa. Aku pe kudahi kang jumangku. Nduari pe reh kam. Nuan sawit kang denga aku. E makana adi ngasup kerjakenlah. Sebab e pe memperpanjang umur. Kalak si gelgel erdahin lanai berari dahin, e pe pegenek umur. Ise ngasup rumah lalap. Aku la ngasup. Jadi bage me dage, Bias, enggo seh umurndu 80 tahun, ndai kuataken reh deherna me pudunta ku Dibata, tapi kam enggo sempat dung dahinndu kerina, enggo cidahkenndu keleng atendu, uga engkelengi anak dilaki bage pe anak diberu, enggo idah kami, kami puang kalimbubundu. E makana man kena kerina bebere kami, si dilaki ras si diberu. Nande kene turang impal kami pahlawan. Pahlawan tanpa tanda jasa. Pahlawan. Jadi pahlawan labo ibereken nari sen maka atena malem, la. Bas pengalawinta ia ngerana pe banci malem atena. Bas pendahita ia pe, bas pemerkuankenta ia pe. Erbage-bage cara banci erbahan ukur nandeta meriah. Labo arah bereken sen nari, ia senna lit e, melala senna. Dukuna pe tah piga batang, rumah sewana pe tah sakai buena. Jadi kuakap bage me aku di ndekah sekeri ngerana dung keri enggo jajat. Oe. Jadi bage me kuakap lias, selamat ulang tahun, ya. Semoga panjang umur, la palah panjang sakal. Panjang sakal mesui nari nge ate, aku pe enggo ateku mesui, kai lit dahinku. Mesui nge ate. Ya. Tapi perberkat tamin, perberkat terhormat. Ya. Perberkat terhormat. Sempat kita ke rumah sakit, ya, ditemani anakta, permenta, kempunta kerina, je maka kita berkat. Ya. Berkat alu selamat si tadingken kita. Bujur sikataken man Tuhan. Bas wari enda, kita ertungku-tungku jenda tua, guna ngerayaken dem 80 tahun umurndu. Adi jaman gundari, enggo merak-rak jelmana si tahan bage, bagi kulandu e, lanai mbue kal. E maka kam kepeken salah sada pilihen, anak pilihen Dibata ia. Adi ningku bage. Sebab sitik kal kusinggung kerna kata Dibata, kalak si nitek man Dibata gedang umurna, idahna kempu-kempuna. Bage nina aku idah si kubegi bas kata pustaka. E maka kam salah sada i je, meriah ukurta. Kami pe kalimbubu, puang kalimbubundu meriah ukur kami. E maka toto kami, kami kalimbubundu. Gia kami naring tingkat mamandu lanai je, mane lit, moge, enggo lawes mamandu ndai. Kami timusna, anakna. Tetap ngerana man bandu, sebab eken mpedahken mamandu ndube man kami anakna. Maka adi bagi kata tengah ndai, adi cerita bapa ndube kerna lo rakit penungkiren seh ku, akhirna ku Kayumbun, mbue kal ceritana nina ndai, nina bapa pe merenda. Bapa lawes bulan 12 ndai ma bage. Ia jalan 88 tahun maka enggo berkat. Maka adi banci toto kami, kam di atas si denga. Adi kuidah asal seh tenah kami kuidah reh nge kam tua, ipala-palaindu. E maka kami puang kalimbubundu cukup meriah ras megah akap kami natapsa kerina. E maka tole kami ertoto nandangi kam, maka kam pe tetap sehat, megegeh, lah tetap lit man tatapen kami ras man, ya, katakenlah, man penggurun bebere kami kerina, gelah malem atena, bas malem ate kami kerina, bage pe silih kami, turangndu anak Barus mergana. Tek kami maka turangndu e erkeleng ate kerina man bandu. E maka, bagi katangku ndai, radu ras kami notokenca, gelah pertendinndu tetap megegeh. Bagem toto kami tua, kami puang kalimbubundu nandangi kam, tua kami ras bebere kami kerina. Aku pe labo beluh nggedang ngerana, cibarem bujur ras mejuah-juah kita kerina. Bujur. Bujur sikataken man Tuhan, i ja i bas jam karaben enda, banci denga kita pulung i bas jambur enda. Perlebe kata enda itujuken kami man bebere kami, si dilaki bage pe si diberu. Ning kami, bujur anakku, enggo berekenndu kehamaten man orang tuandu turang kami. Sebab reh nina Pustaka Si Badia, si pelimaken. kelengi orang tuandu. Enggo isehkenndu maka umurndu ipegedang nina. Jadi harapen kami, tetaplah kelengindu turang kami enda. Bage pe man kaka tua, malem atendu tua. Bebere kami enggo ngose kam i bas wari si sendah. Bage pe enggo ka seumurndu 80 tahun. Nina Pustaka Si Badia, lit tersurat Masmur 90 ayat 10 katakenna i je, umur manusia enda 70 tahun. Adi megegeh kal dagingna seh 80 nina. Kam enggo seh 80. Malem atendu tua. Aku kupikir-pikirken talo kari seh ateku ka. Sebab nahe pe enggo modek-odek. Jadi ning kami sekali nari, kami puang kalimbubundu, selamat ning kami man bebere kami enggo ngose kaka tua turang kami, bage pe man kaka tua, selamat tua, malem atendu, terpuji gelar Tuhan. Jadi aku pe labo nggedang ngerana i bas paksa enda, Dibata si masu-masu. Bujur. Ya, perlebe sikataken bujur man Tuhan, banci denga kita pulung jenda. Petetap ayo. Selamat ulang tahun, Bitua. Ning kami, panjang denga umurndu. Sehat kam. Sabap lanai kam kari Bitua kemenen kami kerina. Dua sekam ras nguda. Adi ku rumah, lanai mulih melem ateku, natap kena duasa. Makana enggo merit Bitua kuakap. Ndauh kal permenku ndai atendu, Bitua. E jadi la aku reh lagi kuat dung. Bage pe ras bengkila kerina. Selama enda mungkin melala dahin-dahin i bas jabundu, si mungkin la sempat aku reh. Makana sempat pe la ban Bitua man bangku undangan. Salahku nge ateku bengkila. Ai makana man bandu kam, impalku ras dagingku kerina. Sehat-sehat kena, ersada-sada arih kena, ula kena rubat. Gelah Bitua e pe ras gedangna tina nggeluh. Nah, kam pe Bitua, ulanai kerina ukurindu. Jaga kesehatenndu. Sebab kami kerina kam anak-anakndu e kerina. Bicara 100 tahun nari pe kami nggeluh, nggeluh denga ate kami kam lalap. La lit manusia enda si merasa senang dengan kehilangan, la lit e. E maka jagalah kesehatenndu Bitua. Kam sehat-sehat adi nari ku pudi, je impal kami pe kerina sehat-sehat. Kempundu pe kerina sehat-sehat, elah totokenndu, bersyukur kepada Tuhan. Aku cibare menda ngerana, bujur. Bujur sikataken man Tuhan. Aku pe ngerana ateku sitik, Karo. Bujur ning kami man bandu kalimbubu kami Barus mergana, iberekenndu denga penghamaten man kami kalimbubundu Tarigan mergana. Kami bas jabundu enggo nipuang me bage, Karo, sebab permenndu nge kalimbubuna Tarigan mergana. Jadi maka erbelas ateku ningku, kuidah bas jabundu Sembiring mergana kerina, ban merga kel akapndu kalimbubundu Barus mergana. Asal lit dahin bas kami, bere-bere kami si dilaki ras si diberu, mejingkat kerina ndahiken dahin kami, Karo. Jadi, e maka ningku i jenda, selamat ulang tahun ningku saja man bandu, Karo. Gelah alu kam sehat-sehat, masu-masu Tuhan, banci kita usur ras erpea, banci kita curhat guna nuriken anak permen ras kempu kerinana, Karo. Nah, jadi, enda me katangku sitik, bujur ras mejuah-juah kita kerina. Bujur. Bujur sikataken man Tuhan Dibata, pulung denga kita i jenda alu kejuah-juahen. Pertama lebe man bibi, selamat bi, enggo seh umurndu 80 tahun, enggo cukup metua. Mungkin saja kami pagi si nguda enda ntah labo seh bagi umurndu e. Jadi kami pe puangndu ertoto gelahna kam sehat-sehat. Man bandu kam silih kami bage pe turang kami, me tandaindu kami. Nah, kami kalimbubu Bengkila Kembaren mergana, puangna singalona. Sebab aku pe maka bage ningku ngerana, enda denga kam kutandai. Jadi, labo salah ise pe ndube. Salah kesibukenta masing-masing. Kami pe puang kalimbubundu, ertoto gelahna kam pe kerina i bas kejuah-juahen. Bujur. La erngadi-ngadi sikataken bujur man Tuhan Dibata, i bas jam karaben enda banci denga kita pulung, i bas kerja ngosei orang tua kekelengenta, turangndu, bibindu, beru Barus, ras ulang tahun ke-80 tahunken. Sinihamati kami kam, kalimbubu kami, Barus mergana ras temanndu sidalanen kerina, Ginting mergana ras temanndu sidalanen kerina, Bukit ras temanndu sidalanen kerina, puang kalimbubu kami Ginting mergana, bage pe ras mami kerina, janah seh ka pe kalimbubu kami, puang kalimbubu kami, Perangin-angin mergana ras temanndu sidalanen kerina. Tentuna i bas wari enda kami beberendu ngataken bujur lebe man bandu kerina mama kami. Mehaga kal akap kami nandangi kami i bas kerehenndu kerina. Rebih nari erpenungkunen i bas ukur kami, uga nge pagi acara enda ate kami. Banci nge erdalan alu mehuli ate kami, sebab kami kerina anak-anak mama enda memang umur memang kataken memang banci enggo metua kerina. Hanya saja i bas lakon si bagenda pemeteh kami terbatas kal. Terbatas kal pengangkan kami kerna lakon si bagenda rupana. E maka rebih nari la kal kami tenang, uga nge kari pagi iban kami pengalo-ngalo kami kalimbubu e ate kami. Sikap nge kari ban kami pengalo-ngalo kalimbubu e puang kami e ate kami. E maka kalimbubu kami, puang kami, bicara lit ndai maka harus kal akapndu pengalo-ngalo kami nandangi kam kerina. Si enda mindo maap kal kami kerina man bandu. Bere-bere kue langa bo seh je ukurna bage saja pengukurindu, mama. Sentabi kal kami, ntah kurang mehaga ndai ban kami ngalo-ngalo kam. Erpengarapen kami, tetap ajarindu kami bere-berendu, gelah kepudi warina lit ka kari acara si bage rupana reh jilena ban kami pengalo-ngalo kami, pehaga kami nandangi kam kerina. I bas totondu ndai kerina mama, mami, nandangi orang tua kami, beru Barus enda, bujur ikataken kami Tuhan si masu-masu. Nande kami enda memang biasa nge mungkin anak sintua ari bage, ia otoritas kal bage. Otoritas kal. Labo banci simbak. Adi enggo bage nina, labo banci simbak. Labo banci ia salah. Bicara mungkin pe nde ia salah, labo banci ia salah. E maka, si karakter si bage enggo me teraloken kami kerina anakna, e maka labo pernah simbak kami katana, misalna bage nina bage. Makana ndai pe i bas mpehaga kam ndai tetap nge kami erpenungkunen man bana bage. Sebab mbiar kal kami, ndai rebih lo bagah ningku nina bage kari rumah. E maka, tetap totokenndu sehat-sehat turangndu e, gelah tetap jadi penggurun man kami anak-anakna. Mungkin enda nca ngasup kami erbelas, bujur nandangi kam kerina kalimbubu kami, si enggo mereken toto janah mereken ajar nandangi kami beberendu. Bujur. Bujur ninta man Tuhan i bas benuari enda, banci kita denga ka siajaren sada ras si debanna. Sihamati kami, kam kalimbubu kami, Barus Bukit, Bukit ka sekali nari, bage pe puang kami Ginting ras Perangin-angin. Bujur kalimbubu, i ja i bas enggo kam mereken pedah, ajar ras pasu-pasu nandangi nande kami, ras man kami kerina bere-berendu. Mbera Dibata si masu-masu, kerina kata pedah ras totondu banci jadi tengah-tengah jabu kami. E makana sitik kal ndai nindu kerna erdahin nande kami. Kami tek kal ngena Dibata, Mama. Asal ngasep denga nande kami erdahin, kami uga pe ernande denga. E me ia. Asal ngasep denga nande kami erdahin, kami uga kal pe langa sirang ernande. E maka, totokenlah man nande kami ngasep lalap erdahin. Gelah lalap kami ernande, ras kam pe lalap erturang bage kira-kira.